Bonjour à tous, bonjour à toutes. Alors aujourd'hui, ce petit message pour vous dire que d'avoir des animaux auprès de nous est quelque chose d'extraordinaire et de magique. Voilà, prenez bien soin d'eux car ils vont vous apporter que du bonheur et de la protection aussi. Voilà. Et faites en sorte d'être bien vous-même pour justement éviter que les animaux soient des éponges et qu'ils restent vos guides quoi qu'il arrive. Je vous embrasse très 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 fort et je vous souhaite une belle soirée.